Шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне Ҫырупа тухать. Унта мӗнле ыйтусем пулаҫҫӗ? Хӑш тытӑм пирки ытларах калаҫӗҫ? Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫак Ҫыруран мӗн кӗтнине эпир те уҫӑмлатрӑмӑр. Ҫак посланинче ҫемьесене пулӑшмалли пирки, ачасене валли тӗрлӗ лайӑх условисем туса памалли пирки, тӗрлӗ мероприятисем ирттересси пирки калаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче ҫемьесене пулӑшасси пирки питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхи посланине пӑхса тухсан унта кӑтартса хӑварнӑ мероприятисем пурте шухӑша кӗнӗ, ӗҫе кӗнӗ вӗсем. Пӗлтӗр ӗнтӗ питӗ нумай шкулсене, садиксене ремонт тумалли пирки калаҫнӑ. Пӗчӗк ачасене валли садиксем тума, ҫӗнӗ садиксем хута ямалли пирки каланӑччӗ. Чӑнах та ҫак ӗҫсене пурне те шухӑша кӗртнӗ.